Pea le mamalo le kalesia I Otara. Mātou te whātalo whatuai I lau sunga suha malo whaletua I a Ebenesa. Le paia la silasi o le kalesia I kete semane nei. O te whātalo whai lau pio mane mai tupu ma lau gana I taua. Whātalo whai I nopo I sunga I toi ina o le matanga nuenga. Le mamalu o le au whainga nuenga paia le tua pa pea o la tua. Whatalofa I paia o au whai pese ese o pilipilia mo le nei asu. Whatalofa poi I le mamalu o le au whalau lia o poto mai I le nei asu. O le rua o le au pese tusa mo le whalau ina. Ko whea lava e poto ai le whanau o le atua tapuai. E mua lava lona viinga, o lona natura lea. Usi whaponga le au pese.
usia i Getsemani. Usi lau whakonga o le ase tala o tō atu talo lau ngā nuenga. E pei o na tauga au ina atu i Aotearoa. Usi whakonga. Usi pa